الله وبركاته. Марша догӀийла шу массо а. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Урокаш ца сецархьама, أما بعد аьлла, цул тӀаьхьа урокаш ца сецархьама, цундела луш ду шуна вай дарс цомгуш долушшехьа, Рамадан бутт болабале, Дала цу хене дохийла вай. АллахӀа цомгуш волчу массо а бусалба стагана АллахӀа маршалла дойла, гӀоле а йойла. ТӀаккха мархий бутт кхаба Дала могушалла а лойла вайна, ницкъ а лойла вайна, доьналла лойла вайна АллахӀа динехь чекхдовла. Вай Важиз бохуш долу жайна доьшуш дара вай, في فقه الخلافة, доцца яздина долу жайна ду яра, кхетам луш, хилафат бохург хӀун ду аьлла. ТӀаккха кху чохьа кхо хьахош, паччахь хӀоттучу хенахьа, бусалбанех паччахь хӀоттучу хенахь, бархӀ бехкам бу аьлла хьахийна кхо. ТӀаккха бархӀ бехкам бу аьлла хьахийна, вай цараха ялх хьахийра вай, хьахийрий, Гуьмс? Ва шайх? Ялх хьахийра вай? Со ялх хьахийна бохуш ву. Ислам хьахийна вай, уггаре хьалха бехкам ислам бу аьлла, вай жайни чохьа хьахийна. ШозлагӀа болу бехкам вай хьахийра таклиф, 15-ра ваьлла хилара, тӀаккха бер а доцуша. КхозлагӀа берг аль-хьуррия, паргӀат хилара, тӀаккха биалгӀа берг аз-зукура, боьрша стаг хилара, пхиалгӀа дерг иджтихӀад, муджтахӀид хилара. И муджтахӀид аьлча цигахь разногласие ю шуна. ТӀаккха аль-Ӏадала хӀинца пхиалгӀа дерг хӀун ду элира цо? ПхиалгӀа дерг иджтихӀад элира, меттиг разногласие ю. ЯлхалгӀа дерг аль-Ӏадала ду кху кхузахь хьахийна. ХӀинца дальше ворхӀалгӀа дерг кху кхузахь хьахош дерг кифая бохург ду. И кифая, цуьнан тӀехь разногласие яц аьлла ду, متفق عليه بين الفقهاء وأهل العلم, أهل السنة والجماعة болчарна юкъахь. ТӀаккха бархӀалгӀа дерг, хӀокху кхузахь хьахош дерг, Къурайши аьлларг ду. Къурайши аьллачун тӀехь разногласие ю. Ӏеламнехан хилпало ю бохург ду. А Гуьмсо соьга хаьттара, то есть элира-кх соьга дуьйхьуна, как задание елира-кх цо суна дуьйхьуна. شروط متفق عليها في الأئمة العظمى، في الإمامة العظمى аьллачуьнга дуьйхьуна. ХӀун шурутӀаш ду, хӀун бехкамаш бу Ӏеламнахана юкъахь барт хилла болу, фикъхӀан Ӏеламнаха, أهل السنة والجماعة болчарна юкъахь барт хилла болу бехкамаш аьлла. Иштта Ӏеламнаха хьахош долу ялх бехкам бу боху барт хилла болу Ӏеламнахана юкъахь. Ялх бехкам бу имам хоржучу хенахьа пачхьалкхан, йоккха пачхьалкх ю, къаьсттина юьйцуш ерг, и яцахь жима пачхьалкхана хоржучу хенахь ялх бехкам хилар аьлла. Ӏеламнехан барт хилла ду боху. ТӀаккха аль-ислам дин, хьалхара дерг аль-ислам дин ду боху. ШозлагӀа дерг ат-таклиф, 15-ра ваьлла хилар ду боху. ШиӀиташ магадоккху, 15-ра ваьлла вацахь, секта ю и шиӀиташ дуьйхьуна, цараха динах бевлла дукха нах бу, вай ма хаъара дуьйхьуна. ТӀаккха таклиф дуьйхьуна, иза 15-ра ваьлла хилар ду. Ненан кийрахь бер делахь, цара магадо. Юха цхьаболчара кхозлагӀниг аьлла хьахийна аль-Ӏакъл аьлла, мажнун воцуш хилар аьлла. И таклиф аьллачун чу даьлла ду ялх хьахийначара. Кхетий вай? Кхечара аль-Ӏакъл аьллачохь мажнун воцуш аьлла, ай, умалишённый воцуш, хьекъал доцуш, воцуш бохург ду иза. То есть умалишение йоцуш волу стаг бохург ду иза. Хьекъал долуш волу стаг. Аль-Ӏакъл хила деза цуьнга боху. Делахь хьалхара дерг хӀокхеран бехкамаш царна вай хьахийчахьа, ислам дин, таклиф, цу тӀаьхьа догӀуш аль-Ӏакъл ю, 15-ра ваьлла хилар, хьекъал хилар, кхозлагӀа дерг аль-хьуррия, паргӀат хилар, лай воцуш аьлла. Вай дийцира шуьга лай воцуш хилара, иштта паргӀат хила везаш ву, цхьаммо дуьйхьуна, цхьа хӀуманна обязать вина воцуш, цхьа связанный воцуш цхьа хӀуманна царна. Масалан, цхьана кхечу пачхьалкхана тӀе болх беш ву, цу кхечу пачхьалкхе паччахь ву иза. ТӀаккха цо ойла яц оцу пачхьалкхана. Кхетий вай? Оцу пачхьалкхан ойла яц цо, ша хьавеана волчу, шен гражданство долчу пачхьалкхан ойла йийр йолу дела, цундела бохуш ду Ӏеламнаха, и санна волчуха ларло боху. КхозлагӀа дерг аль-хьуррия, паргӀат хилар, хьалха лай бохуш хилла церан, Цу гӀанахь гражданство, ца гражданство ма ца хилли, иштта лелаш. Территориш царна хилла. ДоьалгӀа الذكورة, боьрша стаг хилар. ТӀаккха зуда, вай хьокъа, цу зудчун хьокъа лаьцна дийцира вай, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, къам декъала хир дац, ولوا أمرهم امرأة аьлла. Зуда нагахь санна хьалхаялахь цхьана къоман аьлла, хьуьлла персашна юкъахь хьалхаяла хилла зуда. Цу меттиг аьлла ду Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза. Зуда хьалхаялахьа, даккхий белхашна, пачхьалкхан белхашна зуда хьалхаялахьа, школехь директор мегар дуй, мегар ду элира вай. Учительница мегар дуй, мегар ду элира вай. Отдельно шайн женский школаш ма хуьлий. ТӀаккха الذكورة, цундела боьрша стаг хилара бехкам бу кхузахь хьахийна цо. БоьалгӀа бехкам, барт хила болу бехкам бу. ПхоьалгӀа бехкам العدالة. العدالة, иза хьахийра вай, нийсо еш, ай, нийсо йолуш шегахь. Нийса некъ тӀехь волуш и саг бохург ду иза, العدالة аьлча. أي ليس بفاسق, фасикъ хила йиш йолуш вац иза. Даккхий къинош летуш хила йиш йолуш вац и. Летуш даккхий къинош вай перечислить дийр ду, кхин, масалан, цхьаберш хир бу дарже гӀерташ, ткъа и дарже гӀерташ волу саг, хьалха цхьана хенахь ансаршна хууш хилла-кх, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла, къурайши верг хуьлу шу имам аьлла. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам аьлла хилла, къурайши вергах, къурайши волчух хуьлу шу имам аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ансарш Ӏад Ӏаш хилла-кх, кхетий вай? Ансарш Ӏад Ӏаш хилла, хаа а хууш, къурайши верг имам хӀоттуш вуй. ТӀаккха юкъа гӀерташ ца хилла. Иштта фасикъ верг, ша фасикъ вуй аьлла Ӏад Ӏаш волахьара, тахана лерина долу питана дуй бусалба нахана юккъахь хир дацара. Фасикъ верг, я дуй хьуна мунафикъ верг, тӀаккха Ӏалманиюнаш буй, уьш опасно бу. Ӏалманиюнаш боху муьлш бу ма кхета вай, кхетий, секуляристаш олу царах, зул-важхӀайни олу царах, ши юьхь болу нах бу уьш. ХӀокхаьрца царна бусалба бу уьш, бусалба нахаца царна. Цаьрца царна дина керста бу уьш. Кхетий вай? Дала лардойла вай царах. ТӀаккха العدالة ليس بفاسق, фасикъ воцуш бохург ду иза. Даккхий къинош доцуш. Уггаре даккхий къинош муьлш ду дуьйцур ду вай. Вуьш кхин дальше догӀуш даккхий къинош ду. Вай язйина жима жайна ду, 70 больших грехов. ХӀокху чу кхоьссина хила дезаш ду, вай ваша дуй хьуна. ТӀаккха шегахь далахь и къинош дӀадаха деза. ХӀора бусалба саго. ليس بفاسق хила йиш йолуш вац, аьлла, даккха латуш. Цхьаъ царах ширк деш хила йиш йолуш вац. ШозлагӀа дерг дуй хьуна, бидӀат деш хила йиш йолуш вац, цу ширкан улле догӀуш ду иза. ТӀаккха цу тӀе догӀуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «اجتنبوا السبع الموبقات», аьлла хьадисангахь. Бехк ма биллаш. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг хӀун ду: «اجتنبوا السبع الموبقات», ворхӀ къинах ларлойла шу аьлла, ширках ларлойла шу, ширк бохург керстаналла синоним ю-кх цуьнан, иштта сихьрах ларлойла шу аьлла. Сихьра колдовство ю, бозбуунчалла, цуьнах ларлойла шу аьлла. «اجتنبوا» аьлча, гена довлийла шу боху, улле ма гӀоьртийла шу боху. «اجتنبوا» аьлча. «السبع الموبقات», и ворхӀ къинах ларлуш боцуш нах бу аьлла воллу со тахана дарже гӀерташ болу нах. ТӀаккха хийла меттигашкахь бу-кх уьш дуй хьуна, цхьа определённый нах бац шуна ас буьйцуш, цхьа определённый пачхьалкх яц шуна ас юьйцург, вай общий познавательный урок ю хӀара. ТӀаккха хаа дезарг хӀун ду, и санна волу сагана, и санна волу сагана улле гӀерташ болчарна хаа дезарг хӀун ду: «من آوى محدثا», нагахь санна преступникана тӀегӀоттахь, Делан неӀалт хуьлийла цуьнан аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Деха хьадис ду иза догӀуш, преступникана тӀегӀоттахь, и чекхваккха гӀертахь, бусалба нахана коьрта хӀотта ван гӀертахь дуй хьуна, Делан неӀалт хир ду бусалба нахана тӀаккха. ТӀаккха кхерадала дезаш ду вай бусалба наха, бусалба нехан динанний, кхетий вай, дуьненний Ӏуналла дан гӀоттуш ву саг гӀоттучу хенахь. ТӀаккха дин духкуш, дин доьхкина ца Ӏаш, дуьне духкуш саг оьшуш вац бусалба нахана. Цундела цо аьлларг: «العدالة», пхоьалгӀа дерг, «ليس بفاسق», цхьаъ керстаналла доцуш, ширкалла доцуш, шолгӀаниг колдовство йоцуш, кхозлагӀниг дуй хьуна таг вер доцуш, доьалгӀаниг, доьалгӀа къа даккхийчара, уггаре даккхийчара хьайначара ду иза, «السبع الموبقات». ДоьалгӀа дерг боберийн хьакъ деана воцуш, пхоьалгӀа дерг, тӀаккха дуй хьуна, «تولي يوم الزحف» аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀемах ведда воцуш, шена амиро амар динчохь тӀемах ведда воцуш, амиран муьтӀахь волчу дӀаваьлла воцуш, тӀаккха Юха дуй хьуна, хьагӀинарг риба ду цигахь, хьадисангахь цхьанненгахьа риба лихво бохург ду. И рицкъ деана воцуш, я дуй хьуна ялхолгӀа дерг къазфул мухьсанатил, мухьсанат бохуш болу зудариш бац, ай, марехь хилла болу зударий, цӀена болуш болу зударий. Царна доцург тӀехкхоллара нахаца лелаш ю алар. ТӀаккха бусалба сагана хӀетте-ветте дуй хьуна такфир дара, керста саг ву алара, кхетий вай, бусалба сагана керста саг ву алар, я керстанех белхало ву алара, иза кхин а чӀогӀа доккха ду. Бусалба нахана юккъахь тахана атта олуш ду иза бусалба нах. Цхьаберш бу шина кепара белхало. Болх беш бу напрямую. Ӏовдалаллица шайн тӀе болх беш берш бу, Ӏовдалаллица. ТӀаккха и болх бу ца олу цунах. Шен Ӏовдалаллица болх беш ву иза, шен действуьйчуца гӀо деш ву иза ала цхьаволчо. Иза алахь, иза болх беш вац напрямую. Амма на публику интернет чу а хиъна мотт бетташ верг вуй, на публику чу а хиъна мотт бетташ верг вуй, тӀаккха бусалба нахана юккъера Ӏавраташ олу цунах, бусалба нехан сакхташ дуьйцуш волу сага, иза цхьанна дарже мегаш вац и саг ду. Кхераме саг ву, иза динах волуш вуй те аьлла, бусалба нехан, бусалба динах лаьцна долу хӀуманаш ду, бусалба нехан гӀийлалаш гучуйохуш, церан гӀалаташ гучудохуш, валахь саг мотт бетташ дуьненна а, иза кхераме саг ву. Иза кхераме саг ву, динах валлал хьал ду цуьнгахьа. ТӀаккха «лайса бифасикъин» элира кхо. Истикъама хила йиш ю цуьнгахь. Истикъама динехь нисвелла. Ай, дукха долчу хьолехь динехь нисвелла ву иза. Дукха долу и къинош дӀа а дехна, Далла муьтӀахь долчунна тӀехь нисвелла хьавогӀуш ву и саг. И ву и саг кхуза вуьйцуш верг. ПхоьалгӀа дакъа, вай хьагӀина ал-Ӏадала, нийсо йолуш ву и шегахь. Фасикъ воцуш ву иза, даккхий къинош доцуш ву иза. Вай хьагӀинаша смертный ворхӀ къа бен дацара шуна. Цхьаболчара зина дар аьлла. Зина дарх гена хилар. Кхетий вай, зина дарх цунах гена хилар. ТӀаккха кхин а хьадогӀуш ду къинош, дена-нана муьтӀахь хилар. Дена-нана муьтӀахь воцуш верг а ца хӀотто. Баракаллаху фикум. ТӀаккха ялхолгӀа дерг хӀинца боху кхузахь, ал-кафаату. Шегахь кхачам берг. Кафаат бохург хӀун ду, шегахь кхачам берг. Ша шен мнение йолуш волу саг ву иза. Вац иза кхечийн мненеш тӀетийжар волуш. Ша шен мнение йолуш ву иза. Масалан, шура вовшах кхаьччу хенахь, шегахь мнение хуьлуш саг ву иза. Кхетий вай? ТӀаккха проницательность йолуш саг ву иза. Алхьамдулиллах, иштта нах бу-кх бусалба нахана юккъахь. Хилла-кх, хир а бу Дала мукъалахь. Ал-кафаату майра хилар ду, хӀун майра хилар ду? Ӏовдал майралла яц кхуза дешачиг. Ӏовдал майралла бусалба нах бу бохучара тахана, уьш Ӏовдал бацахьа, я мунепакъ нах хила там бу уьш. Бусалба нахана юккъахь мел долу гӀалаташ, боьха мел дерг а хьан гучудуьйхуш, хьан гучудуьйхуш, мичча чу дохку цара, социальный сеташ чу кхуьссу цара. ТӀаккха и Ӏовдал нах, уьш мегаш бац цхьанна агӀо улле бита. Уьш тешаме бац уьш. Уьш тешаме бац, баракаллаху фикум. Кафаат майралла ю цига езашега, хӀун майралла ю? И шен дуй майралла царна оьшучехь дош алар, оьшучехь дуй хьуна лата оьшучехь аравалар, кхетий вай, тӀеман аравалар, и майралла ю цигахь оьшучиг. Яц майралла, ша майра ву аьлла, шен къам хӀаллакдаре чукхоссар, и дац цига лууш дерг. Майра ву аьлла, шен доцуш долу денцани, шен къоме доцуш долу денцани, дӀа а даьхьна, и къам дуй хьуна боьрдах чукхосса дезаш дац. Оцунах майралла ца олу, оцунах Ӏовдал олу, хӀунда аьлча шегахь болуш болу ницкъ рассчитать ца бина саг ву. Шегахь болуш болу ницкъ рассчитать ца бина. Баракаллаху фикум. Цхьаболчарна кхаьчна хила там бу дакъа, хьалха дӀабаханчара къахьоьгуш дисина долу цхьа дакъа кхаьчна хила там бу, оцунах диснарг кхочушдеш волу сага, иза-м, цуьнах-м, Дала декъал бойла дуй хьуна, Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца царна бисина болу: «كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله» бохучарах бу уьш. Мел кӀезиг тоба ю, дукха йолу тобанаш тӀехь тоьллина боху Дала. ХӀунда тоьлла уьш? Дала бохучунна тӀехь севцан де тоьлла-кх уьш. Рассказываю, хьалха йийцира шуьга, делахь дуй хьуна, цу тӀехь тоуьйтур ду вай. Кафаат бохург ду, тӀаккха проницательность, дальновидность бохург ду шуна иза. Геннара хьожуш, майра волуш, шен мнение йолуш, кхетий вай? ТӀаккха кхечаьрга мнение оьцур йолуш ву иза, дера советоваться дийр долуш ву иза, и кафаат ю иза. Ялх бехкам бу кхуьш кхуза хьахийнарг. ЦхьаӀ ал-ислам, шолгӀа таклиф, кхозлагӀа ал-хьуррия, доьалгӀа аз-зукура, пхоьалгӀа ал-Ӏадала, ялхолгӀа кафаа. ТӀаккха шурут мухталаф Ӏалайха, бехкамаш Ӏеламнаха хилф бевлла болу. Ӏеламнаха хилф бевлла болу бехкамаш булугъу иджтихӀадин аьлла. ИджтихӀаданга кхачара муджтахӀид хилар бохург ду, Ӏелам саг цунах хилара. Иза хьенан-хьенан аьтто бац, массо а хенашкахь ца хилла и хӀума. И ца хиларха бусалба нахана имам вуьсур ву иза и гӀоттана валахь. Амма цуьнгахь нагахь санна Ӏилма дацахьа, и вуьсур ву. Изначально гӀоттучу хенахь Ӏилма дерг валахьа, хӀара ялх шен условиш царний Ӏилма долуш ву, булугъ иджтихӀад дерг ву-кх, масалан, муджтахӀид верг ву-кх цигахь, Ӏилма долуш саг ву-кх, дикка леккхара Ӏилма долуш саг ву-кх иза. И гӀоттийр ву-кх и ворхӀалгӀачу услови царний разногласие елахь цу юккъехь. Кхетий вай? Ша йолу условиш царна ялханна царна цхьатера ду, масалан, кандидатураш ю-кх, ялх кандидатура муха хилла? Ӏумар бин Хаттаб волчу заманчохь ялх кандидатура хилла Ӏумарса, радияллаху Ӏанхум, шена тӀехь битина. Ша лечу хенахьа ялх саг витина цо. Ӏали, Ӏусман, Ӏабдуррахьман, СаӀд, ТӀалхьа, Зубайр, ялх саг витина Ӏумар бин Хаттаба. Ялх саг витина цо шена тӀехьа, и ялх саг витинчу хенахьа, цаьргахьа ша бан бехкамаш хилла. ТӀаккха наха дуй хьуна хаьржинарг мила ву тӀаьххьарий, тӀаьххьарий хаьржинарг Ӏусман бин Ӏаффан ву, дийцар деха ду цига. Амма булугъул иджтихӀад, тӀаккха иджтихӀади дарже кхаьчна хилла. ИджтихӀади дарже кхаьчна бу уьш, шаьш фукъахӀааш бу уьш, Ӏелам нах бу уьш, дац. ТӀаккха делахь Ӏусмани алсам привилеги хилла. Алсама даржа леккхара хилла Ӏусман, цундела наха хаьржина. ШозлагӀа дерг бах саламатул хьаваси вал аӀдаи. Разногласие, что вопрос ду Ӏеламнех. Саламатул хьаваси, пять чувствительных тел олу-кх вай цунах. ТӀаккха хеш хилар, гуш хилар, чам баккхар а дуй хьуна, хьожа кхетар а дуй хьуна. ТӀаккха куьг долуш а хилар. ТӀаккха ког болуш хилар. Вал аӀдаи элира цо, саламатул хьаваси вал аӀдаи аьлла. ТӀаккха уьш маьрша хилар а боху цо. И разногласие, что вопрос ду. Изначально гӀоттучу хенахь, уьш ерг гӀоттийр вара вай, цхьатера и сифаташ далахьара, масалан, ялх и сифат ду-кх, ялх и услови ю-кх. Амма хӀинца ялх услови ю, дӀагӀоттучу хенахь дуй хьуна, цу меттиг дуй хьуна, цхьаьний дӀаелира иза. Бехк ма биллаш, саламатул хьаваси, куьг даьккхина, кхег яьккхина, бӀаьрг баьккхина, я дуй хьуна цхьа чолакх велира иза, дац. ТӀаккха и дӀаваккхаш хен шен низамехь дӀаваккхар ву, нагахь санна, инъизал олу цунах дӀаваккхар, или цо истикъалат ян там бу, отставке ваха там бу иза. ТӀаккха иштта дуй хьуна, дӀаволуш низам ду, дӀагӀоттучу хен низам ду. Хьуьлла, акха нах санна ца боьлху даржи, акха нах санна ца воьду даржи воьдуш волу саг, бусалба нахана юккъехь хуьлуш дац и хӀуманаш. Бусалба наха оьзда хила безаш бу. ТӀаккха кхозлагӀа дерг бах насаб къурайши, ай тайпана къурайши хилар. Вай элира, ансарша хууш хилла царна, къурайши верг хьалаволуш ву, цундела Ӏад Ӏаш хилла уьш. Тахана фасикъ верг, даккхий къинош дерг, дезертираш берг а, тӀаккха зударшна тӀехь доцурш кхоьллинарш а, бусалба нахана тӀехь доцурш кхоьллинарш а, Ӏад Ӏахьара дац, тӀаккха бусалба наха цхьа шайна юкъахь барт бийр бара. Юха кхо кхузахь боху, доьалгӀа дерг: ал-ахьвалу Ӏурифа бил хайр бах. Шен хьолашкахьа диканца бен вевзина вац и саг. Нахана юккъехь вевзачу хенахьа дика хӀуманна тӀехь бен вевзина вац и саг. Иштта дуй хьуна, дикачу хӀуманна тӀехь бен вевзина волчу сага нахана куьг кховдийна, даим накъост хуьлуш нахана дуй хьуна. ТӀаккха золим саг саца вахийташ, тӀаккха бакъдерг дӀаала дезачуьра бакъдерг олуш, саца везачуьра сацош дуй хьуна, ай сагӀа дала дезачуьра сагӀа луш, накъост хилла-кх, дикачу хьолашкахь хилла-кх иза. Не просто деккъа ламазехь ву и маьждигехь. ТӀаккха ша болх бечу хенахь ша волччуьнга саг балха дӀахӀотто гӀерташ, цуьнан аьтту бан гӀерташ, балха меттигехь аьтту бан гӀерташ, И нехан дуй хьуна, олуш цхьа хӀума ду-кх Ӏарбоша дуй хьуна, сагана чӀара баа бечул а, цуьнан и чӀара лаца Ӏамадехьа олу-кх цара. ЧӀогӀа дика масал ду церан иза. Ахьа цхьаъ чӀара баийчахьа, юха иттуза баа бан безар бу хьан цуьнан иза. Лучше дуй хьуна чӀара баа а бай, вуза вай и саг, хьайца дуй хьуна чӀара баккха Ӏамаде цуьнан. Хьайца чӀара баккха Ӏамаде, юха и кхаба везар вац хьан, хьуна накъост хила там бу хьуна иза. Дала мукъалахь. Цу тӀехь чекхйевлла уьш, хӀинца вай основной жайни чу гӀур ду вай. Мел хан яьлла вай? Оццул хан яьлла ца моьттура вай боху. ВорхӀалгӀа долчун тӀехь севцаре вай, а? ВорхӀалгӀа дерг аль-кифая аьлла хьахийра цо. فأما الرأي فهي تدور боху حول الرأي. И ю боху кифая, кафаат элира-кх вай. Соответственно, вогӀуш хилар оцу даржан бохург ду иза. Вай хьалха хьахийра-кх шуьга, кафаат аьлла хьахийра-кх вай иза. Иза متفق عليه, барт хилар условие ю иза. وهي تدور حول الرأي, тӀаккха цуьнан мнение йолуш саг хила везаш ву иза, шен мнение йолуш саг хила везаш ву иза. والشجاعة, майра хила везаш ву иза. Майралла Ӏовдал яц вай цига юьйцург. Оьшучу хенахь йолу майралла ю вай юьйцург. وسلامة الحواس, маьрша хилар дегӀаца а, тӀаккха Ӏилманца а бохург ду иза. ТӀаккха шен догӀуш долу Ӏилманца а. ТӀаккха Дала сурату Бакъара чохь ТӀалут, Джалут рассказ муха ялийна, и ТӀалута, тӀаккха дегӀаца а могуш ву иза, тӀаккха Ӏилма долуш ву иза, шен белхан дуй хьуна Ӏилма долуш ву иза, шен управление, шен белхан, шен тӀеман дуй хьуна. ТӀаккха тӀеман хьалхавала а воцуш, цхьаверг хуьлу-кх дуй хьуна, хьуьлла цхьанна буьххье Ӏаш ву, цхьа охьахе буьххье Ӏаш ву, мичахь ву ца хууш. Цхьана пана махка дӀа а вахана, даржа дезаш эр ду-кх вай. ТӀаккха мохк дӀо дехьа бу, тӀаккха хьуьлла дехьа управлять дан гӀерташ ву цхьаверг дац. Иштта ма ца хуьлу дуй хьуна. Иштта ма ца хуьлу, وسلامة الحواس, цундела, тӀаккха хьалхавоккхучу хенахь ТӀалут церан хьалхаваьккхина, цхьа заман чохь, цул тӀаьхьа цу тобанна юккъе араваьлла ву и Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀалута цу тобанна юккъера, то есть цу жуьгташна юккъе Дала хаьржина ву, иман диллина болу жуьгташ бу уьш, Дела цхьаъ веш болу жуьгтий бу уьш. ТӀаккха Дала малик хаьржина царна юккъехь иза. سلامة الحواس аьлла, цу юккъе эцна ду церан довод иза. Ӏеламнаха. فأما الرأي бохург, فيجب أن يكون الإمام ذا رأي في تدبير الأمور ليتمكن من سياسة الرعية وتدبير مصالحهم دينية ودنيوية. وجمهور الفقهاء على وجوب هذا الشرط لكونه مما لا يتحقق مقصود الإمامة إلا به، وممن نص عليه على اشتراطه الماوردي وأبو يعلى والغزالي والجويني وابن خلدون والنووي والتفتزاني والإيجي وغيرهم. Кхузахь хӀун боху? Ваджиб ду боху хӀинца. Имамана шен мнение йолуш хила везаш ву иза боху. Белхаш леладарна тӀехь, في تدبير الأمور. И белхаш леларна тӀехь шен мнение йолуш хила везаш ву иза. И шен мнение ца хуьлий цуьнан, тӀаккха цуьнга болх балур бац. ليتمكن, иза ницкъ болуш хилийтархьама, في سياسة الرعية, оцу шена тӀаьхьахӀиттина болчу нахана дола дархьама. Амма тӀаьхьа ца хӀуьттуш, юьстах а бевлла, новкъарлонаш еш болу нах а тӀаьхьа ца хӀуьттуш. Кхетий вай? Новкъарло еш болу нах а, уьш ша дуй хьуна, мостагӀаша гӀо деш хилла цхьана хенахь дуй хьуна бусалба пачхьалкхашна. ТӀаккха, ليتمكن من سياسة الرعية. ТӀаккха и сиясат юй раӀиятан. Цуьнан дуй хьуна дола далур долуш цуьнга, и Ӏуналла далур долуш. Сиясат бохург ду, ساس يسوس سياسة бохучух хьаэцна ду и Ӏарб маттахь, управлять бохург ду иза. وتدبير مصالحهم, оцу тӀаьхьахӀиттина болчу нехан маслаӀаташ дуй хьуна, Ӏуналла дийр долуш, дола дийр долуш, управлять дийр долуш бохург ду-кх. Динанний, дуьненний. И хьан бохуш ду? Джумхур фукъахӀаш бохуш ду-кх, дукха болу Ӏеламнах. Фикъан. Ваджиб ду аьлла, и бехкам бац, ваджиб ду боху цара иза. لكونه مما لا يتحقق مقصود الإمامة, хӀунда аьлча имам бохург хуьлуш ма вац и цунах боху, إلا به, и хилча бен. نص على اشتراطه, и условие ю аьлла, и ца хилча йиш йоцуш йолу условие ю аьлларг мила ву? Абу ЯӀла ву, Хьанбали мазхӀаб волу. ГӀазали ву, ШафиӀи мазхӀаб волу. Мавриди ву, ШафиӀи мазхӀаб волу. Вал-Джувайни ву, ШафиӀи мазхӀаб волу. Ибн Халдун ву, тӀаккха Навави ву, Тафтазани ву, Иджи ву, иштта кхиберш бу шу бан. يقول Мавридичо боху, في معرض بيان لشروط الإمامة, имаме хьал билгалдоккхуш, цуьнан бехкамаш билгалбоккхучехь, لشروط الإمامة, Мавридичо хӀун боху: «والرأي المفضي إلى سياسة الرعية». И мнение иза боху цуьнан тӀеюьгуш йолу, иза سياسة الرعية, иза тӀаьхьахӀиттина болчу нахана Ӏуналла дар. «وتدبير المصالح». И мнение иза боху церан маслаӀаташна дола дарна. Кхетий вай, иштта мнение йолуш хила везаш ву иза. Цо и Ӏуналла ду боху дон аьлча, масалан, тӀом боьдучу хенахь цхьаволчунна чисто тӀом бойла лаьа. ТӀом боьдучу хенахь. А тӀом боцург дуккха хӀумаш ма хуьлу оцу пачхьалкхан юккъехь. Маьрша заман чохь, тӀаккха и маьрша зама йоцург дуккха хӀумаш ма хуьлу дон, и маьрша зама йолччера, и маьрша хилийтархьама, тӀаккха дуй хьуна, и маьрша хилийтархьама хӀун дан деза? Эскар кечдан деза. ТӀаккха дуй хьуна дозанаш лардан деза, шорта хӀума ду-кх цу кӀел догӀуш. ТӀаккха имам аьлча, шорта хӀума ду-кх цу чу догӀуш, эр ду-кх вай. ТӀаккха ويقول الجويني чо боху хӀинца: «فأما الصفة الثالثة», кхозлагӀа долу сифат, иштта имамах имам хуьлуш вац, оцу тӀаьхьахӀиттина раӀияса, оцу раӀияса рицкъ латтош дацахь. Ай, хьалха цхьана хенахь дуй хьуна, закат хилла, кхеча джизья хилла луш. ХӀинца налог олу цхьаволчо дац, делахь и налог шариатский ду-кх вай. Кхетий вай? И шариатский аьлла, закат а, кхин йолу файъ а, кхидолу доходаш, уьш дуй хьуна байтул-мал, казна ца хилчахьа, оцу имамийн до хӀума дац. Оцу имамийн до хӀума дац, оцу наха хьаделлачун бен дола деш вац иза. Имам ша цхьа триллионер ша вацахь. Иштта хуьлуш дац, наха хьаделлиг бен хуьлуш дац иза. Цундела оцу наха кхобуш ю и пачхьалкх, оцу наха кхобуш ду и эскар, оцу наха кхобуш ду и Ӏедал. И нах мехкан билаш. Оцу наха и кхоъ кхобуш ду, получается, и наха и кхоъ кхобуш дацахь, я пачхьалкх хир яц, я эскар хир дац, я Ӏедал хир дац. ТӀаккха يقول الجويني чо боху: «فأما الصفة الثالثة», кхозлагӀа дерг боху хӀинца сифат имам Джувайничо, «التي ضمنا ضمها إلى الفضائل المكتسبة», цу чу догӀуш, цу чу лоцуш долу, иза гӀолехь долчарах хила дезаш долу, «فهي ضم توقظ الرأي في عظائم الأمور». Иза ду боху, и чу лоцуша, тӀаккха яккхий мнениш яц уьш. «والنظر في مغبات العواقب». Иштта чу лоцуш ду хьуна цига боху, кхин а хила дезаш оцу сагигахьа, делахь хӀун последствий хир ю те аьлла оцунах. Масалан, аса хӀара меттиг йитайта со дӀагӀахьа, масалан, тӀом боьдучу хенахьа, хӀокху тӀемалоша дог дуьллур ду. ХӀокху тӀемалоша дог дуьллур ду олу, меттиг йита бакъо яц шен олу. عواقب الأمور бохург ду, في مغبات العواقب аьлча. ТӀедогӀуш долу хӀуманаш дуй, царна дуй хьуна, ойла йо-кх цо. ТӀаккха ша хӀара ме йитахь, масалан, тӀемалоша дог дуьллур ду. ТӀемалоша дӀабовлахьа, тӀаккха дуй хьуна, хӀун хир ду аьлча, керста наха, важа бусалба наха хӀаллакбийр бу. ТӀаккха цара бусалба наха цхьаберш буьтур бу цара шайн лояльный берш. Уьш битанчул тӀаьхьа юха дуй хьуна гӀийла берш а буьтур бу, шайн лояльный берш Ӏад буьтур бу. Юха цул тӀаьхьа уьш цу махкана дола дан буьйлур бу. Оцу махкана дола дан буьйлабелчахьа, цул тӀаьхьа хӀун хир ду аьлча, дин галдалур ду. ТӀаккха зударий шайн луучу маре эха буьйлур бу. ТӀаккха дуй хьуна хьенан бехк хир бу иза, хьенан бехк хир бу, дера хир бу бехк, и хьалхаваьлла паччахь, и пачхьалкхехь хьалха хир болчу нехан бехк хир бу, и дозанаш шайн лар ца дина, и позицеш эр ду-кх вай, и лар ца йина, церан бехк хир бу, и зударий кхечаьрга маре эха бахар, керста нахе маре эххала, хьалха цхьана хенахьа ма эххара монголашка маре ихна, кхечаьрга маре ихна, иштта чу мел баьхкинчаьрга. ТӀаккха вайна хууш ду дуй хьуна цхьадолу къаьмнашна хӀун хилла дуй хьуна. ТӀаккха чу баьхкина болу керста нахе маре эха болабелла, я кхеча дӀабахана болу, махках ара а бевлла кхечанхьа дӀабахча дуй хьуна, хӀун хилла нахах, дӀа а эбелла оцу нахах, царах дӀа а тарбелла. ТӀаккха цхьа а бух боцуш, цхьа а дуй хьуна тайпа хӀума дуьсуш доцуш, цхьа а доьзал буьсуш боцуш хӀума хилла. ХӀунда аьлча оцу нахах дӀатарбала буьйлабелла уьш. Обруситься олу-кх вай обычно гӀазкхийн маттахь аьлча дуй хьуна. И хуьлу цунах. ТӀаккха والنظر في مغبات العواقب аьлча. ТӀаккха وهذه صفة ينتجها نحيزة العقل ويهذبها تدرب في طريق التجارب. Яра дуй хьуна хӀара болх буй бах, хӀара сифат дуй. долуш ду хьуна боху, шен опыт царна хуьлуш ду иза боху. Оцу хьекъало хьалуш ду иза, конечно, дуй хьуна, иза муха хьекъал ду иза, хьуна Дала природный агӀо эр ду-кх вай, хьуна Дала цхьа луш дар ю-кх иза. ТӀаккха кхин муха хуьлуш ду, кхиош ду ахь, жизненный опыт царна хьайн кхиош ду ахь иза боху. Тадарруб царна, фи тарикъи таджаруби, массо а хӀума дуй хьуна, уже пробовать деш, бала хьегна ахь, хало хьегна, Ӏовдал нах гина хьуна, дика нах гина хьуна, Делан дуьхьа къахьоьгуш берш гина хьуна, уже опыт ю хьуна, муьлхарг муьлхарг ву хаа атта ду хьуна уже. Муьлххачуьнца хӀун болх лелабан атта дуй хаьа хьуна. Хьаьнца хӀун мегар ду хаьа хьуна уже. Кхетий вай? ТӀаккха цундела таджаруб олу цунах дуй хьуна, опыт долуш. Амма шужаӀат аьлча майралла бохург дарий? Майралла аьлча, кху тӀехь тоуьйтур ду вай иза майралла аьлча. Юха дуьйцур ду вай иза. 21 минот яьлла, тӀаккха кхин башха могуш а дац. ДоӀа де, вай цомгуш болчарна дарба хуьлийла аьлла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Шайн хаттар дала хаттар ду аша.